Tamo ja sam samo djeto. Imat će za ličku. Šta ti kažeš? Evo, prvo pitanje prema vama. Kako bi sebe ocijenili od 1 do 5 u odvajanju otpada? Budite iskreni, budite iskreni. Druga je rješenje. Kako riješiti taj problem koji svi skupa imamo. I na kraju ćemo podijeliti, znači male poklončiće, objasnit ću ove iza nas ovdje sve vrećice šta vidite. Znamo biti prvi u sportu, znamo biti prvi u ne znam čemu. Ja savjetujem da budemo prvi u odvajanju otpada. To ćemo. Stićemo. Šta mislite šta je ovo? Evo vidite. Znamo se pobrinuti o automobilima, znamo o tehnici, znamo o šminki, znamo o spizi, sve. Jel tako? Sve dućane, sve akcije znamo. A ne znamo da je ovo broj čistoće koji možemo nazvati svaki radni dan. Nazovemo, pitamo, sve ćemo informacije dobiti. Baci sa strane i okreni glavu. Tako će napraviti on, ja, vi i šta smo onda dobili, opet onakav karepovac. Ajmo za boce. Ja boce skupim, a na kraju ih stavila onda ispred onog smeća. Tako je. Ajmo se ovako dogovoriti. Sva pitanja o kontejnerima, lokacijama, to ćete pitati kolegicu. Ja ću odraditi edukacijski dio. Kontejnera krca unutra, meni je došlo zlo. Ali gospodine, to je nemoguće. Ja vam govorim da sam Evo, samo sekunda. ispred Auto-Hrvatske, oprostite, ispred Auto-Hrvatske su bacili sve u jedan kamion. One pomace, sve po redu, meni je došlo zlo. Znači, mi imamo 3 kamiona koja voze samo reciklažu i jedan kamion posebno za stakle ne može ići u kamione koji voze i ovo. Znači, do nedavno smo imali 2 kamiona, ali treći smo uveli jer jednostavno više nismo mogli. Od kad je Karepovac se aktivirao i svi znamo što se događalo, morali smo uvesti treće auto jer se broj, odnosno količine ispred kuće. Niko nije htio u svoju kantu baciti smeće. Pa im je bilo malo taj kontejner, onda su bacali i u papir, i u plastiku, i tetrapak, staklo ne mogu jer je to drugačije. Znači ja samo kažem, to je nemoguće, osim ako dobiju moj nalog. Kratko ćemo je provrtiti jer vidim da ste puni pitanja, pa pretpostavljam da će u tom smjeru ići ova edukacija. Evo ga, možemo vidjeti gdje najviše odlazi toga. Papir i karton 23%, kuhinski otpad 30% i plastika 22%. Ja osobno i mislim i kolege čistoće bi bili najzadovoljniji da krenemo sa plastikom i papirom. To je možda. Znači nemojmo to raditi, ajmo malo promijeniti svijest, da li mi to treba, hoću li to kupiti, ako moram baciti, rađe ga poklonite nekome. Oporabite, napravite, ne znam, od nekakve tegle, operite i držite za olovke. Staklo, vidite, možemo iskoristiti za male kemijske i nekakve slične stvari, jer neću vas gnjaviti puno s podacima. Evo ga, najvažnija stvar je papir. Papir, čuvamo šume. Papir, najvažniji papir. To je više kao cementni pijesak, ne mogu ga Slobodno možete baciti komunalni otpad, on će se razgraditi. Razgradit će se, u sivi kontejner obično. A što se tiče limenki, limenke možete odvajati jednu vrećicu i staviti zatvorenu vrećicu u kontejner za plastiku. Čistoće će to potvrditi. Onaj ko bude više odvajao, bit će u manji račun. Sam pravo? Evo ga. Manji račun će vam biti. Manji račun. Znači svi skup... Znati koliko puta je njemu odvezena kanta. Znači vi ćete imati svoju kantu, ako kantu izvadite vani na praženje, praženje će se, kanta je čipirana, praženje se odvija tako da se kanta stavlja na sistem na kamionu, kamion očita vašu kantu, na tom čipu pišu vaši svi podaci, ko je vlasnik kante, adresa i to. Vi ćete na računu svakom imati na poleđini točno koliko ste puta i koji sat ispraznila vaša kanta. Znači vaša zgrada ima svoj kontejner, vi imate adresu.
Znate koliko minuta koristite onu vrećicu iz dućana? Znate li koliko minuta? Općenito, kad donesete doma? 12 minuta i gomila se gomila, a ovu možemo na 100 puta koristiti, dobit ćete besplatno. I ja kad vas vidim u gradu plaćam piće, pošteno? Je to pošteno? Dajte malo pokažemo koji je interes. Evo ga za staklo. U staklo možemo prazne staklene boce, svih boja i veličina. Ne žarulje, ne prozorsko i automobilsko staklo, bolničko, ajde to nećemo. Bočice od lijekova ne. Ne ovdje stavljamo. Znači lijekove vraćamo u ljekarnu, baterije. Isto u ljekarnu. Isto u ljekarnu. Vi biste bacili stari mobitel. Išla sam ga vratiti tamo u baš Joker, u FKT, i ja sam ga tamo osvojila jer sam rekla da ne znam šta ću s njima, oni su rekli da oni to inače ne primaju. Elektronski otpad, ono malo prije što sam rekao. Motorno ulje, znači ne smijete ga bacati u metalne kontejnere. Znači, imam za vas jedan video, imao sam jedan upit. Zašto papir koji ide u kontejner opet ide put ka Repovca? Ide na vaganje. Nemojte se zbuniti, navodno jedna osoba pratila kamion od početka do kraja i kaže opet je to završeno ka Repovcu. Nije, sigurno nije, ide na vaganje. Mora se izvagati koliko se toga reciklira. Vi ćete mi doći na sljedeću radionicu, pa ste tako aktivni. Ja ću staviti za primjer. Treba svima postaviti primjer. Plastika, papir. Evo, pokušajmo staviti negdje u svom domu, na balkon, u kuhinji. To je čisto, nema nikakvih ni otpadaka, ni ničega. Stavimo negdje, počnemo odvajati. Onome kome nije teško, može isprazniti i ponovo koristiti. Slobodno, kome nije teško, još bolje. Jer i na taj način štediti. Znači, gledajte, ima 10 stvari na koje ja mogu pomoći. Paziti što kupuje, kako ću to odvojiti, da nešto doniram nekome, da popravim. Pa nije sve baš za baciti, može se nešto i popraviti, računalo, nadograditi, televizija. Reci da prate, jer mi stari to znamo. Mi smo odgojeni na. Kad ste vidjeli na otoku smeća? Nikad ga nije bilo. Ali evo moj sin je sad meni rekao, ja nemam vremena odvajati, jer po cijeli dan radim na gradilište. A ja govorim, naučit ćeš se. Najlakše se svlačiti, ja tebi krive, kotar krive, grad, nije niko kriv. Idemo mi odvajati, doće sve drugo, doće. Znači papir,